He mea pōhiri te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora ki Tauranga Moana i te rā nei mō tā rātou hui ā-tau. Ko tētahi kaupapa mātuatua hei whakatutuki mā rātou ko te pōtitanga o tētahi perehitini hou. I a Katarina O'Brien taua tūranga rangatira i ngā tau e toru kua mahue ake nei. Ko tāku nei te mihi ki a ia. Tōna wairua, tōna me kī nei te, te aroha ki te tangata, tana waimarie i ngā wā katoa. He pīpirangi atu wā tātou wāhine kei a rātou te reo me ōna tikanga, kei a rātou te āhuatanga Māori, kei a rātou hoki te mātauranga o te ao Pākehā. Koirā taku tino hiahia, kia kuhu mai ētahi o wā tātou wāhine. Hei te Rāhoroi whakahaerehia ai te pōtitanga, koira hoki te rā whakamutunga o te hui ā-tau.